Muhammad dengan Rasulullah ilala ala iyo Assalamualaikum Lailan kala para tamu ayamulai Waalaikumsalam Bila karu ilana Allah Allah iyo tidak ada aku aswarun la farau kini de batu ojo salemu aku lagi ditipa kami lati malam nara baca ku lai tarasu kini badan lita bacam ku joleno dan saja tanggal 1 non stop sampai malam nangku kini lade lati bodina karimun damalade banamo dan malai orang kala bakatam dan disiku lai banyak sampai puluh 1 anak-anak lainnya kita dan syukur alhamdulillah dan dibaca dengan lain wujud lainan kita bahasamu akan iyo melaksanakan lai bahasa rupanya orangku dan diundang dua pasang tukang curi itu benar pertama panah membara kini sadar bakar jo kalau panah membara sebagai si pokok lanan di siku lah sebagai lah si pangkalai karena jadilah denyo jo panah de Arjuna dari padang panjang latibu kini delah semua hadirlah duduk jo kita basamu sebagai kananyo tamu dan di nagari nyo kita delah semua lainyo datang ayo nanakanlah tampenanku lagi bulan latibu akan puluh lai masunyo lai mari mengaji sapata jodoh karena pengajian adalah penting di kita penting sekali di bidang agama Islam agamonyo kita lai suruh jotaga waduh dalamnya tinggal di kita menjalankan saja iko pengajian di kami padu hai dengarkan bahana di muka bahasamu wahai saudara oh handai dan tolong jokanlah sungguh sayang ibadah lepas sembahyang yang kita sukan dia akan singke pikiran dan kurang indah mengapo indah beruang salah tahu di paham sembahyang
kep yang dicari, kep yang dicari nilai untuk orang. Hai eloklah tempuh, hai jalan antarang, di jalanan lurus, hai adu tantang, ke kiri ke kanan, indah bersimpang. Hai itulah jalan de urasari, ada siapa menampu, hai tentu selamat. Banyak umat dimasuk sekarang, ini kamu dia, hai baleng-balenggang, manjai nafas, hai panuina kanyang, dari lulu pagi, lah sampai nyo patang, lah sampai nyo tuh, lah sampai nyo tuh, dipandang de orang, lah putih kapal, hai unggullah malang, sekali nyo indah, baboy sembayang, hai itulah sange bodohnya orang. Nyo sangkolai tu kababalik bujang, nyo sangko dua kali, oh dunia tak kembali delai hanya sekali, ai mujurnya malang umpamu menembak. Eru sojo kijang, masih salatui, tak dapat diulang. Jo kalau nyokanai, hai bare manandang, tetapi ko indah. Tetapi ko indah dalaya po katenggang, yo tanganan ampo kababali pulang. Napikir bana wahai saudaro, hai hidup manusia dengan agama. Melang hidup lar binatang laju nafas sular nyusa ju. Jangan kita la Islam lai karena sudah nala tentu ladai bumi lana di candi ino jolando ladai sangi ladai kuwa inyo nade mami galare agamo ladai raka pilai di kaum labulando ladai banyak banyu api dan narapatu barahalo kita Islam kalau sudah la tentu ko indah sembahyang la la dilimo akatul manusia nyo apo den namo la de nyo itu de jadi labanamo de Islam la de nyo ragu asika pirata abe den de la yo Islam ta tentu karena ko badan kaburu ayo memanggang menjadi abu mulai pikir bana segala dunia sana hidup di dunia barasukan lama barasukan sadang lade ame jo pera abasukunyo suku jende gala ajo anna alasan nyo lalo la padinan banyak tentu kena rako badan tak campak ala pikiri bahana wahai rabuja bakar umat masuk sekarang janji nyo janji babu sembayang di tahun di muko lah di bulan akan datang menanti laga anak. Hai sabalu menyokadang menanti minantu la nan sabalum pula pengajian sakian di kambang sakian daulu di tangan sidang kini bait
itu dengan sudah kami rantang untuk hibur lapi nonton malam sekarang nopi nonton laki toyo pandang dicari di muko la banyak anak datang banyak nyotibo gaji jobu janganlah untuk mensajikan silawe dulang adolan kete lai adonan gadang ado makasih patu walau tirum pajapang ado lanan kurui ado pulon gapu agadang ado nan cepu gigi banyak pulon gumpang dengar ado nan datang di malam sekarang baju batik walau baju balang ado makai sepatu memakai sarang pajapang ba itu macam pinonton anda wahai saya di tolan saudara kini tiba na uku ajo jangko tihala di kami pada saat ala kini nangko karena nyo kita labadu nana batigo nana do nana ko laya do nana mudo ado anna unyu dolo nyo nana sati ya balanya itu balaing kanda ajo kalau nana tuwo kaji taraso kalau nana mudo la iha mana sero kalau la anak-anak la di umbok jolato atau juga ada diadulang dan anak gel yang la de kapalo ba itu nyobana la di mano la de kasero kini ne kito de sudalanya tu karano malam kini de malam bajago malam iyo pagarakan de indu di sikola banyak macam iyo karajo ado mahamu api sampai gadang urek lihianyo ado maracire bawang sampai kaluasi ayam ato ado mamu erandang atau gulai naik gajebo untuk mempasasikan iola selawadulanangko untuk nyoale dekito yonanako karadu barisu puncak acaranya semoga nyo sukses iyo handa anyo didoakan bana ke Allah yang asuh sakian lawe janganlah dari kami nalabadu padena kini delati akan puluh lama sonyo dena baru bulan johari nalaru malam jo dena sama kini lari malam dipandang-pandangan lajo matu tantuna pihak eladi kami indah iyo akan alanyo lupo karano panala dengan bara anantadang iyo ala karajo bagenan iyo na tuan umay padunan iyo na malam nangko sebagai iyo na nasipo ko si pangkalan iyo ditampe nangko atau sebagai api dan kota mula nanti boleh jadikan iyo dengan damai iyo na lampu ala palito karena itu mula agungnya iyo kan sudah landela tibo iyo panade arjuna iyo rambarina labanamo dari nang iyo nade singgahan padang panjang liau latibo akini nani ola de ladu duduk nanti mupo kita bersama-sama dengan isiku sabana lanyu pandai panitia di surau nanko kalau nan tukang ela silawai nan dia dua malam nanko la samu-samu de panah la kaduonyo la samu-samu na lanyu runciang iyo na lai kaduonyo iyo di sikona kadibari di manubana kajau pai lapananyo kandara do eola nyoruncia tajam nani yola nana mano akana ni yoba
egang akan niyo batundo akan niyo madongka iyo ba kambing iyo balago de ulane pandene mama akito mapandito panene malam nanko paduola soji udah andi atau makati itu orangnya lata dua bara dia di sabana kiri nalanyo kito na walaupun dua ela bara dia de kito kan tamu tanpa olah de mato de nana memang badan semo seorang ionan de suranganyo seorang ionan laga sedang suranan mamakai kacumato onde sabana ganteng kakandanan kita hilainan kadonyo ayonan syukur alhamdulillah kita batamu mukola disiko laladu tahun lamonyo kita indah labasu tapi dicaliak nala dipandang balionan samakin mudojo sama kita pancar nur Muhammad kini iyonan dikan yang lenyo kini baliau nala basege iyonan gagah tanpa adek mato iyonan lai basi ke rambut harum nan iyola de baunyo kadang la de bantu ba artis nan liau dude herlino kadang la di tali bantu bapak nan la probomo ojo kalau kakan dalanyo katuta ubaba bantu nan la Soekarno bana ganteng baliau padone malam nanko iyo nalai batu buah sehara iyo nan kini kita basu kini kita umum lakan jual wala corong dalam minangko padone masyarakat samonyo adona masih jauh dari lokasi surau kita ado leonan taga hedi tapi yone jalan raya adona sadang duduk di teras sedang mengecek do calon lamin tua walau nan duduk hela di lapau ma ota nan lajo konco tapi elanyo bahana kabake kaunan bundo karano kaunan bundo kano basege banyak rede ka kanan rede ka kiri susui kalakang ganjua kamuko ko adona sadangai taga di mukole marinan bakaco nasadangi yo bale pong listrik walau memakai si colak mato walau nan sadana basi ke rambut ko aduh hiyo nan bundo nan sadang hiyo mambue sanggu sagadang nan hiyo ban oto puso hiyo tanabia hubana kabake kaunan bapo ko aduh nan sadang dudu ala di kadai maminum kopi labagulo walau mamino mailanyo te sarwano nangiyo cappuccino di dalam lanyo itu di iso rokok mere Marlboro walau di makanan lanyo goreng atau nanyo si gado-gado penan ada talar sugiru anda tibo lekaran nola de acara kini yo Allah bamulo denan datang nan jenggo nyo sajo jo kalau iyo sinetron konar wali solo ibarat piala dunia nama suwa final kadonyo la ibarat la si panyo malawan iyo ulando atau Argentina malawan si Maroko atau na Argentina jo Prancis liyo la balago atau ibarat la film kartun pindang ipintamu bota ala kapadonyo atau film la boy adit sopo jo bang jorwo iyo raden lakian tantang ala langi lamanya le pulo atau film la nyo wiro jo kotar la kajadi jo adendani
ibarat suatu umpama dan kini bakaran jalan di dalam manula ka elo nanani manula ka tahi burapi nonton ahi yola di muko ande karat de malam kini malam nana jago jago malam iyo bayi burana nande kito nana basammo atau pagarakan si indua untua katam anda alabari suanyo iyo kini nana baliau sadang sibu bakarajo mari itu hibur bana indua sadang karajo iyo spesial bana untuk kahum labundo lagu narko sidana dengan mulu la para tamu danga dekan bana la di muko nana basamo subhanallah maha suci Allah alhamdulillah puji bagi Allah subhanallah maha suci Allah alhamdulillah puji bagi Allah Allahu akbar Allah maha besar Allahu akbar Allah maha besar kepada Allah lah kita meminta kepada Allah lah kita berdoa kepada Allah lah kita meminta kepada Allah lah kita berserah tiada sekutu bagi Allah subhanallah maha suci Allah alhamdulillah puji bagi Allah subhanallah maha suci Allah alhamdulillah puji bagi Allah Allahu akbar Allah maha besar Allahu akbar Allah maha besar kepada Allah lah kita meminta kepada Allah lah kita berdoa kepada Allah lah kita berserah kepada Allah lah kita meminta tiada sekutu bagi Allah subhanallah maha suci Allah alhamdulillah puji bagi Allah subhanallah maha suci Allah alhamdulillah puji bagi Allah Allahu akbar Allah maha besar Allahu akbar Allah maha besar lagu lagu ara kamu hadenyo bau odenande alana kami bari untuk namulu onde pertama wa iyo nanuntul kola babu hai dayo anak nak ko jago kini o kanda nana anak kami indai kana lupo lagi unai anak-anak di sanjura ayunan masih jago ayunan untuklah kota hibur de kami adonan iramanya lagu ayunan lah terbaru tak populer di masolanya nangku ayunan dangala dangabana ayunan di mukola basamu odena sabanun Allah dibari kapadonan tuo maaf di pintu jantan sampai baeko tuo nan hiyo manggari iyo si sungu inyo adenana ko lagi di muko anak kakak elah banyak hadir pulo iyo nan dalam hailah bertugas iyo nan darilah di kampusnya iyo nan atau mencari nilai akan iyo menuju wisudanya iyo nan itulah dia datang iyo nan kamu salah nangko kita doakan juga
moga capek wisuda onde kasadonyo mandape eyola denan nilai nana rancak la de handa anyo denan dangana dekan bana eyonan dari kami badu tinggalkan malu dia sayang kadiri denganku lama hitung hari bilang jari adia kini mamutui lama hitung hari bilang jari adia kini mamutui undangan alela tabu palaminan Allah tepasan dia sampai hati pamainkan denai malu kamalu kadenai bau dia sampai hati pamainkan denai malu kamalu kandenai bau lama nyuruh tapi nan tanpa jua sagalo mato memandang denai anta ibu anta gunjing nanti bo nan jale sampai kini tetap jomblo sampai hati adia kadenai babaliaka pertama lajale hati masih keulang maka dulu denai adia tarmo lajale hati masih keulang maka dulu denai adia tarimo langan alela tabu eneti palaminan ala tapanjar adia sampai hati pamainkan denai malu kamano kadang bau adia sampai hati pamainkan denai malu kamano kadenai bau lama nyuruh tapi gigilan tanpa ajua sagalo mato memandang denai anta ibu anta gunjing nanti bo nan jale tetalua anta bilonyo tibo sampai hati adia kadenai babali kajando pertama lah jale hati mati keulang manga dulu denai adia tarimo lah jale hati masih keulang manga dulu denai adia tarimo lah sebagai
mudo-mudo untuk anak-anak di sabalakan nana ambo labakan anak di bali anak nyokacu lengaran nolai nana hari kini lai di sanjoh rayo dengar kini to kandakan dekare kanalai nyokito dekapan dalai arjuna ladenan ragabari labanamu tollo iyo lamela sambo de manno iyo putunya ladalai jangan lamela tona sampai narbal baso kodi kami sekian dosa jangan nene lapana membara rang bari banamo sebagai sambuangan deko putuinarko kandanan tu de gamutara sonene jo pantuna sulau ikoladio panara jalan kadalau sarugo ayo panna selamai coba dan nene lama suatito kadalam sarugo jo pantun torikat kajadi ju namanya hari nene tidak semulia hari Jumat tidak semulia hari Jumat bacaan Nabi antara Nabi nene tidak semulia Nabi Muhammad tidak semulia Nabi Muhammad elo mengapian bulu nene di dalam bulu rotan baduri di dalam bulu rotan baduri elo mengapi tubuh nene di dalam tubuh insan berdiri di dalam tubuh insan berdiri Allah bulan antara bulan nene tidak semulia bulan puasa tidak semulia bulan puasa banyak Tuhan antara Tuhan nene tidak semulia Tuhan yang esa tidak semulia Tuhan yang esa hanyalah ngomong rantai barantai nene lantasan kunyo di batu jual lantasan kunyo di batu jual tungguy alamu pamatan bagai nene keputusannya ka Allah jual keputusannya ka Allah jual masalah padi di dalam sawah nene lagi makan pipi si burung bondo lagi makan pipi si burung bondo tidak apa kuli daging madara nene lanyo kulima sama tomato lanyo kulima sama tomato punya batung curung puntalan nene sama bamiang hai kadunyo samo bamiang nang kadunyo labu pirang nanda sembayang lain pamusaji bamal yang juo pamusaji bamal yang juo karabara mama kapadi nene barabama makan yosi kadudu baraban makan yosi kadudu kandi maka nabi mati nene Muhammad kini lasada dudu Muhammad kini yosada dudu mandaki jalan kacai lumin nene lanurun jalan kubang jalun to lanurun jalan kubang jalun to api sawah tagadai minta gadai pulau